lama kasumung duita songothon ni simi, kaisa wngkha Mizo Convention, tei kaisa wngkha tabuk chini Bru dophani bororokno Kanchanpuro achuk rinani bagwi government ni je program najak tongmani, abo Tripura government ni saichung ni decision ya, abo central government, state government tei je Bru displaced persons tongmani, borokni je tamo hwno bono protinidhi, bongni representative tei chini bubagra Pradyut Kishore Debbarma, borok pal milikhlai, miliwi achugwi bomtwi khlaiwi displaced person rokno achuk rinai abotwi koklam wnglaijak, samung bwtang yago najak. Hinkhe o samung bwtangno materialize khlaina thangtani, process khlaina thangtani, o lamano kebengnani bagwi kaisa moncho hinwi borok swnamlaikha. Kanchanpurni kok wanjwi sanairok. Tei aro chuba phaikha Jampui Hill o tongnai Mizo rok, Mizo Convention ni bumungwi. Oro kok sok paio. Chini i Tripura hao siri sitini simi chwng tongwi phaijak. Phiyaba wanjwi rok le partition ni ulo se oro sok paio. Agartala ni gana gini o Rajbari ni gana tongmani, Udaipur o kisa misa age bo tongmani. Phiyaba Kanchanpur o le wanjwi swkang simi kwrwi. 1947 o borok jokhon haphaikha, A B Chatterjee aphuru dewan tongmani. Bini yaktwi khlaiwi Rani Kanchanpur o hano bias khlaiwi bul bhal bujugwi borok Sosti Somiti ni mungwi o jaga o 999 drone borok bondobosto nakha. Bondobosto nawi namani jorao no o jaga o chini je Bru takhukrok tongmani borokno displace khlaijak kha. Borok siri sitini simi o jaga huk chawi phaimani. Borokno rukhlaijak kha. O rukhlaimani jorao no nini aro andolon rok bo wngkha, choba wnglaikha. Sengkrak choba wnglaikha. Aboni proof tongo, written proof tongo. Subir Bhowmik hinwi khoroksa renowned journalist tongo. Bini kaisa bijap swijak, Crossfire Across Border. O boi poriwi naidi. O boi poriwi naidi. Oro clearly swijak tongo je o jorao tamoni bagwi chini Bru takhukrok, o jorao Bru hinjagwi, o jorao borok Riyang hinwi sinijagwi. Tabuk boni nomenclature borok swlai nagrakha. Tam bagwi borok choba khlaina nangkha o jorao. Kintu boni choba successful wngya, jekono karone. Aboni ulo tai thaisa kothoma tongo. Dumburo je hydel project ni bagwi chini Raima Saimano thejak. Raima Saima chini thani twisa, twisani bumung simi ya. Abo twimani bumung simi ya. Abo chini laibuma bai gwdaljak. Abo chini hukumu bai gwdaljak. Abo chini rwchapmung bai gwdaljak. Abo chini hukumu bai gwdaljak. Chini langma bai gwdaljak. Raima Saimano phekamani ani yagra bukunglam, debra bukunglam, kainwi bukunglamno themani suk. Aphuru bo choba wngkha, andolon wngkha, movement wngkha. O jorao Congress. O jorao 10,000, more than 10,000 family displaced. Hingke oro o je displaced wngnai family ni bisingo kwbang kuk wngkha khe chini Bru takhuk tei borok jara Tripura title swiyo borok. Government thani record tongo. Borok je displaced wngmani je family, je nukhung rok, kaisa nukhung no borok rehabilitation riwi mankha ba. Record kok sawano. Borok tongthai rutugwi, huk chanani ha rutugwi Mizoram o sogwi kha. Aro sima haino hai rukhlaijagwi phaikha. O history, o kothoma chwng jotono sai manjak. Hinkhe saiman twtwi o Bru takhuk rokno tai waisa nukhung hukung achuk rina bagwi je Tripura government bai, central government bai Bru takhuk bukhuk songni, displaced person rokni je, boni je protinidhi tongmani, joto bai miliwi tripartite kaisa agreement wngkha. O agreement no kasuna bagwi chikonsa kaisa amchaini borok tamo khlai bwchai man. Borok ki central government ni saka o, borok ki state government ni saka o, bokni authority bo jaga o. Sudu abo ya. Borokni je chaya sanmungno legitimacy rina bagwi borok nana bhabe opoprochar khlai tongo. Aborokni uttor bo borok manwi tongo. Hingke borok andolon khlai laikha, strike khlai laikha, sal chukromwi borok Kanchanpur bondh khlaikha. Hingke sal chukromwi Kanchanpur bondh khlaimani ulo bo government ni bwkhakni simi positive kuno signal borok man ya wngwi tamo kha. Panisagar borok lama kasoma chengkha. Hingke lama kasomung to abo kaisa movement ni kaisa, bono tamo hinani movement kaisa lama no. Phiya ba administration o jaga 144 jari khlaijak. Hingke 144 jari khlaijak kha hingke chwng sai mano khorokbrwi ni bara kuthumwi se manya. Hingke o jaga o hajar hajar borok tamo khlai kuthumwi mankha ba? Tamo khlai tong government o jaga o? Administration o jora tamo khlai tong? Sungmung sokpaio. Tar mane ki administration o jara tongnai rok, borok bo kha bising bising muchungwi tongo, abtwi wngthung hinwi nai. Hain hinwi ma wansuknai. Tai tabuk Biswajit ni kok jokhon kakha, bo kaijakmani kwtal chwrai kwlwi nukhungo, bo chuti nawi Damsara simi kiphilkha. Kiphilmani jorao borok kuthumlai tongma jagao phai sokphaikha. Hakhe bono chibuk yongla bwtwi, chibuk bwtwi khlai buwi bono buthakha. Chwng YouTube rogo nukha, live recording khlaiwi yakamani bo nukha. Borokno borok busuk jora twi naisilekha hwnkha kai. Bisingo busuk jora twi selengmung tongkha hwnkha kai. Borokno borok amtwi khlai buwi man. Mob lynching ni history chwng sai mano. Age amtwi wngo. Borok munuisurok borok khawi phaimani jorao civilization ni history o borok munuisurok jokhon raida bai khajak ya wngwi tongmani jorao, o jorao se mob lynching wng ble. Aboni to mob lynching to bondh wngwi thangkha. Chwng sai mano, Second World War ni jorao German o Ihudi rokno mob lynching khlai butharjak, kwbangma amtwi khlai butharjak kha. Phiya ba mob lynching ni against o whole world o sara hayung kunungwi, hayung gwnangwi no kok kakha. Abono ma mwthangnai. Abono selengwi kwbangma khorang kakha. Tabuk chini ha-o mob lynching ni against e tabuk bo IPC o Indian Penal Code o kunu phano swijak kwrwi kha tabuk. Tabuk swijak ya kho. Kintu mob lynching ni against e lawful action nana ha kai IPC o tai kubun je provisions rok tongmani 302 dhara, twmabo twmabo dhara rok tongo. Attempt to murder, murder khlaimani, oborokno twi se, aborokni bisingtwi khlai se bono sasti rijak. Kintu directly mob lynching ni against e, mob lynching no twi nai kono law se frame khlaijak ya kho. Kono court se frame khlaijak ya kho. Abo khlainani nango. Hinkhe ani sanani kok thaikhe o jaga o se je mob lynching hai selengma singsa samung kwrwi. Mob lynching bo jorao wng. Borok munisurokni, kuthumjak borok munisurokni, borokni uansukmao jokhon kuno jukti buddhi samung tangya wngwi thango. Naislemang, naislemang bini uansukma jokhon dera sugwi thango, bo uansuknani rwngya wngwi thango. Selengmani dara twi, naislemani dara twi, jolemani dara twi, aphuru no borok mob lynching bwkhak thango. Hinkhe government ni thani joto manwi tongbaio. Poristiti je hamya wngwi tongo, government tamo siniya wngkha. Tamo bagwi swkang bari abono kasuna bagwi lama naiya wngkha. Tai tabuk o mob lynching no twiwi chini Tripura hao je printed media tongo, electronic media tongo, buko kaisa phano kok tisa ya bwle. Tini 29 tarik ni thangkha. Tabuk kaisa phano article nukya. Andolon khlaina thangwi police bai police ni guli nangwi nai borok khoroksa thwikha. Abono twi mang salaiman khnao, swilaimani bo nugo. Phiyaba yongla bwtwi khlai bujagwi kwthwi klai tongmani mang no pondo se bulaikha. Aswk kirima singcha, aswk selema singcha tongo. Abono twi line tangsa phano swijak kwrwi. Tar mane chwng tamo uansuknai? Tar mane chwng obono uansuknai je Tripura hao media o samung jara tangwi tongo, basically print media o jara samung tangwi tongo, borok bwkha bising bising obono support khlaio. Hai khe tamo bagwi bongni joto jagao khe bongni khorang kabo, oro khe bongni khorang kaman kwrwi. Abono chwng seleng horo. Chini hao chwng je kung bara tongnairok, siri sitini simi oro tongwi phainairok, ni hani bwsa chwng, chwng oro thwinai, khainai, rwchapnai, mwsanai, koklop, koktang swinai chwng oro kuthum laijak. Chwng seleng horo tei thinango amtwi samung tei ta wngthung, tei ta khlaijak thung. Government o bwkhak bini yak rakthothok khlai swkang bari ano tiyar khlai toni thung. Amtwi samungrokno kasuna bagwi ja ja khlaina nango, joto kisu khlai thung. Tei Biswajit Debbarmano obai pal khlai buthamani o je borokni yak jothoni kwbang kuk Pinaki Nath bini bumung. Bono daktino romwi Indian Penal Code ni bisingtwi khlaiwi je sasti bono rinani dorkar, abo rina nukthung. Sudu abo ya, jara instigation rikha, andolonni bumungwi borokno kaso kasowi bunani bagwi jara instigation khlaikha, boroknobo kasona nukthung, boroknobo along bisingo dana nukthung. Aswk.